Canan! Hayatım nasılsın? Hiç iyi değilim Halil ya. Ama ihaleyi kazandık, toprak kazandı. Aman iyi hayırlı olsun. Aşkım neyin var senin? Halil o senin kızın var ya. Ha. O Arda denen serseriyi aha böyle tutmuş elinden buraya gelmiş. Diyor ki sevgilim bu benim. Nasıl ya? Ya bu kız hiç demiyor mu anam ne der, babam ne der diye? Ya biz burada eşek başı mıyız? Ya ben dedim bu adam sahtekar. Dedim ben bu adam dolandırıcı. Dinlemiyor işte senin kızın. Heh, Sparta Kontu da geldi. Arzu şaka mı bu? Aklını mı kaçırdın sen? Neden abi? Arzu sen bu adama mı layıksın? Abi anlıyorum. Seni de anlıyorum, annemi de anlıyorum, herkesi anlıyorum. Benim üzülmemi istemiyorsunuz. Bu adam seni mahveder. Hayallerini parça parça eder senin bu adam. Senin Gonca'ya yaptığın gibi mi? Gonca'nın hayatını mahvettiğin gibi mi? Hayallerini paramparça ettiğin gibi mi Toprak? Ha? Abi sakin ol abi. Herkese akıl vereceğine git kendine bak. Ahlak bekçiliği yapacağına da biraz aynaya bak. Arda. Tamam. Tamam yeter. Abi. Abim. Ben Arda'ya güveniyorum. Tamam. Tamam farz edelim ki Arda güvenilir biri değil. Sonunda zarar göreceğim. Bırakın da göreyim. Canım yanacaksa da yansın. Ama bırakın da yaşayayım artık. İzin verin resim yapayım. İzin verin aşık olayım lütfen. Tamam. Tamam. Ama ne olursun dikkatli ol olur mu? Tamam. Gözüm üzerinde Arda. Gözüm hep üzerinde olacak. Seninle sonra hesaplaşırız. Nasıl istersen. Ne dediysem derdimi anlatamadım ben bu Arzu'ya. Ne dediysem olmadı Halil. Canan, ya bir sakin ol ya. Bir dur, bir soluklan. Geç şöyle, otur. Ben bizzat ilgileneceğim bu meseleyle. Sen merak etme. Hadi. Bir de bugün kim geldi biliyor musun? O Ece'nin annesi geldi Belgin Hanım. Halil, sen o kadını görsen var ya bizi suya gönderir, susuz getirir yemin ederim. Vallahi Canan ben de ürktüm o kadının bakışlarından söyleyeyim sana. Ürktün mü? Nerede gördün ki sen? Ya bugün fabrikaya geldi. Canan, babana bakışlarını bir görmeliydin. Vallahi kenafir gözlü ha. Sen asıl onun yaptığı ağızları bir görseydin, bir duysaydın. Halil, bak sana söylüyorum. Ben o kadınla makraba olmam ona göre. Canan, vallahi bunu nasıl söyleyeceğim bilemiyorum ama... Yani baban da bayağı bir etkilendi kadından ha. İçine düşecekti. Tabii yemeğe mi çıkacaklar, ne yapacaklar? Yemeğe mi çıkacaklarmış? Benim babamla. İçine düştü ne demek ya? İçine düştü ne demek? Ne demek Halil? Nereye gidiyorlar? Halil Allah aşkına bana bir kolonya falan getir. Allah aşkına bak bayılacağım. Tamam, sakin ol, Allah'ım, ben bir sakin öleceğim. ol, tamam. Öleceğim ben. Yemeğe nasıl gidiyorlar ya? Ay baba! Baba! O kadın bizi çiğ yer baba. Bakın Belgin Hanım. Siz Atabeyleri bilmezsiniz. Aile değerlerimiz bizim için her şeydir. Ötesine yol bilmeyiz. Kaç kişi kaldı ki zaten böyle değerlere sahip çıkan Rıfat Bey? Özellikle şu yozlaşan dünyada ahlaki değerlere sahip çıkan. Zaten bir aileyi bir arada tutan ahlaktır, şereftir, haysiyettir. Ben uzun yıllardır Avrupa'da yaşıyorum Rıfat Bey.
Açıkçası oradaki insanlar kadar geniş olamadım hiç. Kızlarımı da öyle büyütmedim. Biz Ece kızımızı çok seviyoruz zaten. Oturmasını kalkmasını bilen, görgülü, saygılı, çok da akıllı bir kız. Her ne kadar gözümü üzerlerinden ayırmasam da bir gençlik işte. Bazen hatalar yapabiliyorlar. Sizin hayırsız toprak gibi. Ece koca bir gençlik verdi ona. İtalya'da 4 yıl paylaştılar. Ama sonra ne oldu? Bırakıp gitti. Herkes kendi yoluna dedi. Rica ediyorum. Yine aynı şey yaşanmasın. Olmaz, olmaz öyle şey. Siz güçlü bir insansınız. Atabeylerinde en sevilen ferdisiniz. Toprak'la konuşun lütfen. Kızımın aynı acıyı yaşamasını istemiyorum. Siz müşteri olun Belgin Hanım. Ben toprağın dedesi olarak kendisine söyledim zaten. Yani Atabey soyadının bir namı var. Eğer sen bu aileye bir gelin getireceksen bizi her manada taşıyabilecek birisi olması lazım. Duruşuyla, oturuşuyla, kalkışıyla, ailesiyle, görgüsüyle ben Ece kızımızdan tüm kalbimle razıyım. Toprakla konuşacağım, merak etmeyin. Her şey için çok teşekkür ederim Rıfat Beyciğim. Sadece güven veren tavrınız için değil. Yıllardır o kadar yalnızım ki. İnsan böyle aynı dili konuşan bir dosta ve özellikle de muhabbetiyle sizin gibi gönül çelen birine hasret kalıyor. Aman efendim. Estağfurullah, estağfurullah. Buyurun, soğutmayın. Ya tamam işte kızım. Geçti bitti ha. İhaleymiş, o zamazingoymuş. Bak artık hayatımızda ne Atabeyler var ne Toprak var. Bak biz bizeyiz işte. Ha? Benim de moralim bozuk ama. Gel. Sen de benim evladımsın. Aile olmak önemli bir şey. Gerisi nasıl olsa bir şekilde halloluyor. Şimdi Gonca, kızım, hani benim gül yağlarım var ya, hani biriktirdiğim. Hem de en organiği. Paha biçilmez, paha biçilmez. Tabii. İşte ben onları sana vereceğim. Yok olmaz. Niye olmasın? Ben sana vereceğim diyorum. Ben bunun bedelini ödeyemem Fatma, olmaz. Şimdi ben o gül yağını sana vereceğim. Sen Adnan Fuat'la beraber onu işleyeceksin. Ondan esans yapacaksın, parfüm yapacaksın. Ondan sonra Nisan gelecek. Sonra biz seninle beraber gideceğiz yeni baştan. Yeni fidanlar ekeceğiz. Sonra o fidanlar gonca olacak. Ondan sonra gül olacaklar. Biz onları tekrardan toplayacağız. Ondan sonra onları imbikten geçireceğiz. Biz böyle döne bunları yap. Biz bunları yapacağız. Kız sen bana gülümserimin armağanısın ya. Sen onun yadigarısın kızım. Sen çok başarılı olacaksın. Tamam mı? Beraber çalışacağız ha? Tamam kuzum. Yengem, anam. Recep de Gonca kardeşim benim. Diyorum. Yengem, anam şimdi diyorum ki Toprak işi bıraktı ya. Gördün mü aşkım, bak toprağım demedim. Aferin aşkım. Sağ ol aşkım. Şimdi Toprak işi bıraktı ya. Ben diyorum ki sizin fabrikadaki işime geri dönsem, sizle çalışsam. Biliyorsun çocuk da olacak. Nurba Hanım'ın emlak işi de olmadı. Yani doktora da çok borcumuz var. Aa, yok. Bana borcunuz falan yok. Bana borcunuz yok. Ama doktor o senin kefen paran. Hayır efendim, ben yaşayacağım, ben ölmeyeceğim. Ben uzun yıllar yaşayacağım. Hem de kraliçemle çok uzun yıllar beraber yaşayacağız. Kız, ben Seyfi senin höstün geldi galiba. Çok seviyorum. Siz benim ailemsiniz.
İyi ki varsınız. Sen de iyi ki varsın Gonca kardeşim. Ne güzel ya. Bir aile olduk yine. Ne ailesi kızım? Ben buraya iş yapmaya geldim. Ben bu Rafa sahayı tarafımıza çekerken siz de bundan sonra hareketlerinize çok dikkat edeceksiniz. Adımlarımızı sağlam atarsak eğer bu atabeylere istediğimiz her şeyi yaptırabiliriz. İkiniz de ağırbaşlı birer lady gibi davranacaksınız. Biz birer lady'yiz zaten. Şimdi asıl önemli meseleye geliyoruz Ece. Nedir anneciğim? Dinliyorum. Sen bu toprağa gerçekten aşık mısın? Anne bu nasıl bir soru? Kızım, neyle uğraştığımı bilmem gerek. Sen bu çocuğa gerçekten aşık mısın? Anne ben Bir kere de cevap ver. Sen bu çocuğa aşık mısın Ece? Adnan Fuat bu. Babacığımızı diyen adam. Merhaba Fuat Bey. Ben Belgin. Ece'nin annesiyim. Ya bu sahte nezaketi bir tarafa mı bıraksak? Bakın hanımefendi, ben size para gönderdim. Sebebi de kızınız buradan defolup gitsin diyeydi. Bir anlaşma gibi düşünün. Yoksa ne sizin ne de kızınızın riyakâr tavırlarına kanıp da para yedirecek bir adam değilim ben. Gerçi kızınız o adamı çoktan buldu. Hasan, şu rezerve masayı iptal et. Benim iştahım kaçtı. Afiyet olsun. Bir dakika. Benden ne istiyorsun? Benden ne istiyorsun diyorum sana. Arabada bekleyin. Çekil önümden. Seni gördüğümde öyle bir nefret dalgası sarıyor ki beni. Kendime hakim olamamaktan korkuyorum. Yerinde olsam sorardım kendime. Bana bu kadar zararı olmayan bir insandan neden bu kadar nefret ediyorum diye sorardım. Ben sadece senden değil ki. Senin gibi olan herkesten nefret ediyorum. Paraya, gösterişe tamah eden, bir de bu tamahkarlığı sevgi, bağlılık diye pazarlamaya çalışan herkesten ölesiye nefret ediyorum. Paraya ve gösterişe bir tek ben düşkünüm. Sen değilsin öyle mi? Farkında değilsin. Ne kadar benzediğimizin farkında değilsin sen. Adnan Fuat Demirci. Bende ne görüyorsan o sensin. Güzel, olabilir. Aslında birbirimize benzediğimizi inkar etmeyeceğim. Ama beni senden ayıran çok temelde bir fark var. Ben sahip olduğum her şeye dişimle, tırnağımla kazıyarak sahip oldum. Senin gibi hazıra konarak değil. Hele yapmaması gereken şeyleri yaparak değil. Ne diyorsun be sen? Gerçekleri.
Ne var? Niye geldin Deniz? Annem yolladı. Abla, sen bu adama aşıksın. Kes sesini Deniz, çekil ya. Ne aşkı? Nerede kaldı bu oğlan? Baba bu kadar önemli olan ne ya? Hani şu toprakla konuşacağın. Gelince duyarsınız hepiniz. Hah, geldi. Hoş geldin oğlum. Hoş geldin. Nedir diyeceğin dede? Otursana oğlum şöyle. Oğlum otursana. Ne konuşacaksın dede benimle? Bugün ben Ece'nin annesi Belgin Hanım'dan çok önemli meseleler konuştum. Toprak oğlum, sen Ece Hanım kızımızla daha önce pek aklın basmıyor böyle şeylere de aşık oldunuz, sevdalı oldunuz. Ama o vakitte kızı yüzüstü bırakıp gitmişsin. Şimdi annesi aynı şeyler olacak diye derin endişeler içerisinde. Sade de gel dede. Oğlum, sen Atabeyleri yakışanı yapacaksın. Artık kimseyi de üzme, kimsenin de ahını alma. Evlenin. Bu çatı altında birlikte senin eşin olarak yaşasın. Bu mu istediğin? Doğrusu bu oğlum. Hazırlıklara başlayın. Nihayet torunum ailemize yakışır bir şekilde davranıyor. Aferin sana oğlum. Aferin. Toprak oğlum bir dur. Bir dur. Oğlum bir dur, bir sakin ol. Bu işler öyle aceleye gelmez. İyice bir düşün, taşın. Yeterince düşündüm ben baba. Dedemin dediği gibi işte en doğrusu bu. Hepinize mutluluklar dilerim. Toprak. Babacığım nereden çıktı bu alelacele? Hı? Belgin Hanım istiyor diye mi? Nedir yani? Sen de biliyorsun bunu Canan. Toprak da farkında. Bu çoktan çözülmesi gereken bir meseleydi zaten. Adam oluyor. Dedesinin yolunda. Ben güveniyorum zaten Toprak'a. İçim içim dedim hep. Bu oğlan bizim yüzümüzü kara çıkarmaz. Ya toprağın yüzünü görmedin mi sen Rıfat ağa? Bu çocuğun mutluluğunun en ufak bir değeri yok mu senin için ya? Sen ne zamandan beri çocukların mutluluğunu düşünüyorsun ha? Madem düşünüyordun da neredeydin bu zamana kadar? Ha, babalık mı ettin? Halil bugüne kadar bir sürü hata yapmış olabilir baba. Ama düzelmeye çalışıyor. Elinden geleni yapıyor. Ayrıca biz şu anda sadece toprağın mutluluğunu düşünüyoruz. Başka bir şey düşündüğümüz yok. Siz ikiniz bir olup da bana cephe mi aldınız ha? Benim sözümün üstüne söz mü söylüyorsunuz? Baba! Lafımı kesme Canan. Madem Atabey soyadını taşıyorsunuz, bugüne dek ayrıcalıklardan da faydalandınız. O zaman kuralları da çiğnemeyeceksiniz. Ben Rıfat Asam eğer, Toprak ve Ece kızımızın evlenmesini buyuruyorum. İşte bu kadar. Hadi bakalım bu işi bozmaya çalışın da göreyim sizi. Ya Canan bu nedir ya? Bu nedir ya? Bir insan nasıl bu kadar küstah olabilir ki? Bu Fuat denen adam o kadar hadsiz, o kadar densiz ki. Bana bak, sen özellikle mi yapıyorsun?
Kafanın alması için daha kaç kere tekrarlamam gerek? Ay yeter artık. Bize ne Fuat'tan? Anne ne demek bize ne ya? Ne demek bize ne? Adam geldi yüzümüze karşı hakaret etti. Bizi resmen aşağıladı. Ne demek bize ne? Ay Ece yeter artık sus. Ay istemiyorum Fuat Muat. Anne alçal sesini bak insanlar duyuyor rezil oluyoruz. Aa, bana laf diyene bak. Aa, ne oldu kızım? Rahatsız mı oldun? Sen bu kadar kontrolsüz davranmasan ben ağzımı açmazdım. Ama nerede? Azıcık laf dinleseydin o adamın peşinden koşturmazdın. Kapının önünde bağır çağır kavga etmezdin. Bir de sen gelme üstüme. Bak yeterince gerginim bir de sen üstüme gelme. Ya kızım bir gören olsa, bir duyan olsa ne olacak? Ece adamların peşinden koşturuyor, kapının önünde kavga ediyor deseler ne olacak? Ay Allah muhafaza, Rıfat Bey'in kulağına gitse ne olacak? Gitsin. Bana ne anne giderse gitsin ya bana ne? Ece, bana bak Ece. Ya sen beni hiç mi düşünmüyorsun ya? Bırak beni susturmayı senin gidip o adama sorman lazım. Benim kızımla nasıl bu şekilde konuşuyorsun diye hesap sorman lazım. Bırak canım. Ay ne derse desin. Bana bak. Sen bu Fuat'ın sözlerini neden bu kadar dikkate alıyorsun? Bu adamın söyledikleri senin için neden bu kadar önemli? Bence çok güzel bir soru. Cevap versene kızım. Bu Fuat'ın sözleri senin için neden bu kadar önemli? Bende bunun bir cevabı var ama... Deniz, kes sesini bak bir de seninle uğraşma. Rıfat ağa arıyor. Alo? Merhaba efendim. Nasılsınız Belgin Hanım? Afiyettesinizdir inşallah. Nasıl, rahat mısınız otelde? Çok teşekkür ederim efendim. Çok naziksiniz. Buyursunlar. Efendim sizi rahatsız etmemin sebebi Toprak'ta gereken konuşmayı yaptım. Kendisi de çok olumlu karşıladı zaten bu durumu. Siz de tez zamanda nişan hazırlıklarına başlayabilirsiniz. Yalnız sizden ricam her şeyi biz karşılayacağız. Ay yani Rıfat Beyciğim, yani 2 kere masrafa ne gerek var canım? Yani nişan biraz manasız gibi öyle değil mi? Ece ile Toprak zaten yani yıllardır birbirlerini yeterince tanıdılar. Yani nişan biraz işi uzatmak gibi oluyor değil mi? Önemli olan düğün. Yani bu çocukların aynı çatı altında birleşmeleri. Öyle değil mi Rıfat Beyciğim? Siz nasıl münasip görürseniz benim kabulümdür. Bir isteğiniz olursa emir telakki ederim. Sizden ricam çekinmeden bana söyleyin. Ayrıntıları böyle yüz yüze konuşmayı tercih ederim. Ne demek efendim? Yarın sizi kahvaltıya bekliyoruz. Tamam, çok güzel olur. Görüşürüz. İyi geceler Belgin Hanım. Size de iyi geceler efendim. Anne. Hadi hayırlı olsun. Öpebilirsin anneni. Gerçekten mi? İstersek yarın kıyabiliriz nikah. Toprak'la konuşulmuş. Toprak kabul etmiş. Rıfat Beyler de her türlü ihtiyacımızın karşılanacağına dair teminat verdi. Nasıl ya? Ben şimdi gerçekten Toprak'la evleniyor muyum? Evet. Ay Allah'ım biliyordum hiçbir şeyin boşuna olmadığını biliyordum. Gel. Biliyordum hiçbir şeyin boşuna olmadığını, boşuna çabalamadığımı biliyordum. Düğün için çok güzel fikirlerim var. Nikah şekeri yerine şişe gül esansı dağıtacağız. Vay çok havalı. Ben yine de Toprak'la bir konuşayım. Ne olur ne olmaz işi sağlama almalı değil mi? Bu işten geri dönüş olmayacağını bilsin. Efendim? Merhaba Toprak'cığım. Aldım dedenden haberleri. Hayırlı olsun hepimize. Ay nasıl sevindim anlatamam. Demek sevindiniz. Ne güzel. Hazırlıklara başlamadan önce seninle şöyle oturalım. Böyle etraflıca konuşalım diyorum. Ne dersin? Olur konuşalım. Ben o zaman yarın sabah sizi ararım. Tamam, görüşürüz.
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Baban Rıfat Ağa yani. Olabilir mi? Bu Belgin denilen kadından hoşlanıyor olmasın? Ya Halil sen ne biçim şeyler söylüyorsun ya? Allah yazdıysa bulsun. Olmasın öyle bir şey. Olmaz, olmaz, olmasın yani. Yahu kadın ne dese evet diyor. Kadının her dediği oluyor, görmüyor musun? Sen hiç babanı böyle gördün mü şu geçtiğimiz yüzyılda? Ha? Vallahi benim aklıma başka bir şey gelmiyor. Eğer sen başka bir şeye yoruyorsan söyle. Ben de ona yorayım. Ama durum bu. Olmasın Halil öyle bir şey ya. Böyle bir şey olmasın gözünü seveyim. Bak olursa var ya biz biteriz. Bizim sonumuz olur bu. O kadın var ya o kadın. İnsanın gözünün üstünden sürmesini çeker alır da ruhun duymaz. Olur olur. Düğün öncesi vaktin ne kadar kıymetli olduğunu biliyorsun ve 20 dakika geç kalıyorsun Toprakçığım. Ne söyleyeceksen söyle Belgin teyze, dinliyorum. Seni gidi seni. Ben yapacağımı bilirdim ama yakında damadım olacaksın diye kıyamıyorum. Belgin teyze bak, ben seni gayet iyi tanıyorum. Sen de beni çok iyi tanıyorsun. O yüzden benimle oynama, olur mu? Yani bu sevimli kayınvalide havalarına da gerek yok. Ne söyleyeceksen söyle, ben de işimin gücümün başına döneyim. Olur? İşte beni endişelendiren de bu ya Toprakçığım. Seni tanıyor olmam. Yani harika bir delikanlısın. Bak buna diyecek hiçbir sözüm yok. Ama yani öyle bir kusurum var ki evlilik böyle sorumsuzlukları kaldırmaz. Mesela kafana göre hareket ediyorsun. Yani kızımı kraliçeler gibi yaşatabilirdin. El üstünde tutabilirdin. Ama sen ne yaptın? Terk edip gittin. Yapayalnız bıraktın kızımı. Bitirdiniz mi? Bitirmedim Toprakçığım. Kızımı bir daha ortada bırakmayacağına dair teminat vermelisin. Verdiğin sözü tutacağını, onun duygularıyla oynamayacağını bilmeliyim. Onu mutlu etmek için elinden geleni yapacağını bilmeliyim. Bir daha onu terk etmeyeceğini bilmeliyim. Her şeyden önce kızınızı ben terk etmedim. Toprakçığım, Lütfen ama sözümü kesmeyin. Ben sizi sonuna kadar dinledim, değil mi? Kızınızı ben terk etmedim. Kızınız beni terk etti. Hatta buranın tozuna toprağına katlanamam ben dedi. Burayı hakir görerek yaptı bunu. Ben değil, kızınız beni terk etti. hani Ece o zaman uçarı, aklı havalarda bir gençti. Ama olgunlaştı o da. Yoksa neden buraya gelsin ki? Senin için neden bu kadar uğraşsın ki? Ece'nin zamanında beğenmeyip burun kıvırdığı Isparta'ya şu anda katlanıyor olmasının sebebinin ailenizin maddi olarak çöküşte olması olduğunu biliyorum. Ha, bu arada ben takdir ediyorum Ece'yi. Yani insanın sevmediği, mutsuz olduğu bir yerde yaşamaya çalışması, oraya katlanması işkence gibidir eminim. Doğrusu beni çok şaşırttın Toprakçığım. Ne bu sözler, ne bu tavır sana hiç yakışmadı. Ece'den de düşmanınmış gibi bahsediyorsun. Ece seni seviyor. Eğer sevmeseydi inan ben ona engel olurdum. Ne sizin ne de Ece'nin ne hissettiği umurumda bile değil. Ece'ye söylediğim gibi size de söyleyeyim ama tabii. Benden ne istiyorsanız onu alacaksınız. Yani parasal olarak bundan sonra hayatınızla ilgili kaygılanmanıza gerek yok. Ama benden aşk, sevgi, öyle şeyler beklemeyin. Veremeyeceğim şeyler bunlar size. Ben Ece'yi sevmiyorum. Hiçbir zaman da sevmeyeceğim. Konuşacak başka bir şey yok galiba. Görüşmek üzere. Günaydın Fuat Bey. Ben de sizin yanınıza geliyordum. Günaydın Gonca. Nasılsın? Daha iyi misin? İyi sayılırım. Size çok güzel haberlerim var. Fatma Ana bugüne kadar yaptığı bütün gül yağlarını bize verecek. Onlar
paha biçilmez, çok kıymetli yağlar biliyorsun. Evet öyle. Çok sevindim ben de. En azından şirkete bir katkım olur. Konkurda yaptıklarım için tekrardan özür dilerim. Gonca, bu özür faslını kapatmadık mı biz? Evet. Ama hatalarımı telafi etmek istiyorum Fuat Bey. Gonca. Bak, seni anlıyorum. Toprak'la yaşadığın ayrılık canını çok yakıyor. Duygularınla, düşüncelerinle baş başa kalmamak için kendini boşta bırakmıyorsun. Ama benim senden beklentim kendine iyi bakman. Eğer çalışmak iyi gelecek diyorsan onu da anlarım. Sen bilirsin. Ama şunu bil. Toprak'la ayrılığınızın yasını tutmak için kendine zaman vermezsen bu süreç daha uzayacak gibi duruyor. Yok. Çalışmamız gerekiyor. Yaptığım hataları telafi etmem gerekiyor Fuat Bey. Gerçekten çalışmak iyi geliyor şu an. Tamam. Peki. Sen bilirsin. Ben laboratuvara geçiyorum. Tamam, ben de kendime kahve alayım. Teşekkür ederim. Gonca. Ne haber? Ne işin var senin burada? Siz gül yağı işlemiyor musunuz? Gül esansı üretmiyor musunuz? Ben size iş vermeye geldim. Ne istiyorsun söyle. Ya siz ihaleyi kaybettiniz ya. Biz Toprak'la kendimizi çok suçlu hissettik. Siz de kazanın istedik. Şimdi paraya da ihtiyacınız vardır. Kimse senden sadaka falan istemiyor Ece. Aşk olsun Gonca. Ya sadaka değil bu. Ben senin sunumunu dinledim. O romantik ifadeler, bakış açısı. Çok etkilendim. Ne istiyorsun söyle, hadi de gel. Geleyim tatlım. Biz Toprak'la evleniyoruz. Sen de romantik kızsın. Biz düşündük. Dedik ki davetlilere nikah şekeri yerine gül esans verelim. Böyle küçük küçük şişelerde aşkı çağrıştıran kokular. Nasıl fikir? Güzel değil mi? Ben buldum. Düğün kalabalık olur. Böyle 500-600 kişi falan. Daha bile kalabalık olabilir. Ya sen düz hesap böyle 1000 tane falan hazırla, tamam mı? Fuat Bey yok mu ya? Onu da vereyim müjdemi. Hadi kolay gelsin. Üzme kendini Gonca kardeşim. Üzme. İyiyim Ali, merak etme. Yılan o. Hem de çıngıraklı yılan. Adnan Fuat Demirci. Ece Hanım. Funda, Fuat Bey yok mu? Fuat Bey meşgul efendim. İyi, beklerim ben de o zaman. Ben beklerken sen de bana bir kahve yap hadi.